Иртнӗ ҫул налук службин Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем республика хыснине 27 миллиард ытла тенкӗпе тултарнӑ. Ҫакӑ пӗлтӗрхинчен 4% ытларах. Хырҫӑ тӳлессипе тимлекенсем управлени 30 ҫул тултарнине лайӑх кӑтартусемпе кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫӗршывра вӗсен ӗҫне 7-мӗш вырӑн парса хакланӑ, Атӑлҫири чӑваш налукҫисем 2-мӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Налук тӳлесси меллӗ те хӑтлӑ пулмалла. Ҫак тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ те налук службин Чӑваш Енри управленийӗнче тӑрӑшакансем. Ҫавӑнпах пуль ытти нумай регионпа танлаштарсан республикӑра хырҫӑ тӳлесси лайӑх пурнӑҫланать. Пирӗн налогоплательщиксем кашни кунран выездной налогоинспекторсемпе пӗчӗкленсе пырать. Вот цифрӑсемпе каласан, кӑҫал пирӗн 27% сахалрах проверка пулнӑ, выездной налоговый проверкӑсем пулнӑ. Тата эпир плательщиксене ҫӑмӑллатмалла пултӑр тесен тӗрлӗ-тӗрлӗ услугӑсем оказывать тӑватпӑр. Вӗсем пире ҫак услугӑсем оказывать туни оценкӑсем лартса параҫҫӗ. Пулӑшу илекенсем 5 тата 4 паллӑсем лартса ҫеҫ хаклаҫҫӗ. Ҫак паллӑсем кӑҫал пурнӑҫа кӗрекен улшӑнусем хыҫҫӑн тата та лайӑхланмалла. Калӑпӑр, утӑ уйӑхӗнчен ҫӑмӑллатнӑ йӗркепе налук тӳлекенсен, онлайн-кассӑпа усӑ куракансен деклараци памалла мар. Налук пӗтӗмлетӗвне те ыйтмӗҫ вӗсенчен. Тупӑшне ҫеҫ пӑхӗҫ, ӑна тӗрӗс куҫарнине тишкерӗҫ. Налук ӗҫченӗсен малашнехи тӗллевӗ – кулленхи ӗҫе тунисӗр пуҫне ҫынсене ҫак ҫӗнӗлӗхсемпе те вӑхӑтра паллаштарасси. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев.